Ok, bienvenidos a todos chicos. Hoy día vamos a navar, solo vamos a enjuagar y centrifugar, pero navar no. Ok, vamos a colocar nuestra ropa, así, ok. Bueno, ya le hemos colocado una ropa y ahora le vamos a echar en detergente. También le vamos a ponerle en Downy, ok. Ya le hemos usido en Downy. Ok, bueno. Ahora vamos a encender nuestra lavadora. Ok, vamos a encenderla. Ok, ya hemos encendido nuestra lavadora. Ahora vamos a elegirle un programa. Dice lavado, enjuague centrifugado. Pero no quiero eso, no. Vamos a ponerle acá el ciclo. Vamos a ponerle un centrifugado bajo. ¿Ya? Nos durará 19 minutos. ¿Ok? Pero vamos a ponerle rinse swing. ¿Ok? Quiere decir enjuague centrifugado. Y nos durará 8 minutos. ¿Ok? Entonces vamos a ponerlo en ese ciclo. Y vamos a poner que funcione. ¿Ok? Esperen un rato. Ya, comenzamos. Vamos a darle start. Bien. Bueno, vamos a darle start.
que presentamos a dos dragones de Komodo es algo intenso, pero también porque se trata de Indra. Los dragones de Komodo pueden potencialmente herir de muerte a otros en un instante, ya que su saliva tiene propiedades muy venenosas y sumamente letales. Todos estamos verdaderamente nerviosos en este momento. Esto es tan diferente a lo que hicimos con Gilly. Este es un lagarto muy diferente. Es joven, está en forma. Es como Gilly, pero 10 veces más fuerte. Creo que esto realmente pondrá a prueba a nuestro Ya terminó. país. Bueno, entonces ya, como vieron, quedó limpia. Fue asombroso, miren, para ver cómo quedó nuestra ropita. Así quedó súper limpia. Bueno, pero no lavada, sino enjuagada. ¿Ok? Entonces, ya. Gracias por ver. Y quiero que se suscriban al canal, ¿ok? A mi canal quiero que se suscriban ustedes, ¿ya? Para subir más videos. Como de navadoras o de navar y destrucción. ¿Ok? Adiós.